Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa ala alihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fi ayatil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Al-ayah, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul azizil karim wa ala zalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahirabbil alamin. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla qa'iman falahu wa man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'imi wa man shalla na'iman falahu nisfu ajril qa'idi. Segala puji hanyalah milik Allah yang telah memberikan kenikmatan, baik kenikmatan zahir maupun batin, baik kenikmatan dunia maupun kenikmatan yang nanti di akhirat. Salawat besertanya salam kita curah limpahkan kepada junjungan kita yakni habibana wa nabiyana kang sertifikasane pernabi kabeh Sayyidil Quraisy wal Ajam Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga tidak lupa kepada para sahabatnya, para tabi'in, tabi'in, ulama khalafnya, ulama salafnya, juga mudah-mudahan sampai kepada kita sebagai pengikutnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan saat dari baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan kita termasuk golongan umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dalam pagi yang sangat berbahagia ini kita bahas tentang rukun-rukun sembahyang. Mana rukun adalah juz atau bagian atau asasi daripada sesuatu benda. Seperti dinding merupakan salah satu bagian asasi daripada bilik. Oleh itu jujuk sembahyang ialah rukun-rukunnya seperti ruku, sujud dan seumpamanya sembahyang tidak akan berlaku dan tidak sah kecuali semua bagian-bagian sembahyang telah sempurna dan dilakukan seperti tertib sebagaimana yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW yang diambil daripada Jibril alaihissalam. Secara kesimpulannya sembahyang mempunyai 13 rukun. Yang berniat nawai berapa hadasin nawai itu salat zuhri arba'a rakaat mustaqbal qiblati imaman atau makmuman Allah, seperti itu. Niat ialah qasad atau melakukan sesuatu yang disertai diawali perbuatannya. Tempatnya adalah di hati. Niat ada dua, ada niat yang diucapkan dan niat yang diucapkan di hati dan di bibir, muqaranah dan istihdar. Dalilnya sabda Nabi Muhammad SAW, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya hanya amalan itu adalah dengan niat. Bukhari 1 dan Muslim 1907. Niat sembahyang mesti disertakan ketika takbiratul ihram, di mana ketika melafazkan takbiratul ihram hatinya dan keadaan sadar dan tentu pun kepada qasdu atau qasad untuk melakukan sembahyang. Di samping ingat akan jenis dan fardu sembahyang yang hendak didirikan dan tidak disyaratkan menyebutkan dengan lidah. Sholli faradu Allahu akbar. Makanya tuh di dalam hati juga harus bercerita Allah, hati juga bercerita. Niat abdi sholli faradu Allah. Pas Allah itu niat abdi sholat duhur 4 rakaat bari mayun ke kiblat karena Allah taala. Rukun syarat dan sebagainya diucapkan langsung di piling kita. Itu yang paling susah. Niat istihdar, muqaranah, ya. Jadi bibir mengucapkan niat Allah, hati berbicara juga, ya.
Itu dicontohkan oleh guruku sewaktu di pesantren. Begitu susahnya istihdar dan atau muqarrar. Minimal istihdar dulu. Sholli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati imaman makmuman adaan sama gitu ya. Allahu akbar. Yang kedua berdiri ketika sembahyang fardhu bagi yang berpuasa, berdiri. Kalau ada kaki, kalau tidak ada kaki duduk juga bisa. Cuman tadi pahalanya beda-beda. Dalil Imam Bukhari 1066 meriwayatkan daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu bahwa dia berkata, aku mempunyai penyakit busir, sejenis penyakit di bagian tubur, gitu kan, ambeien gitu. Lalu aku bertanya kepada Rasulullah SAW berkenaan dengan sembahyang. Sabda Rasulullah SAW, sembahyang kamu dalam keadaan berdiri, ya. Sekiranya tidak mampu maka dalam keadaan duduk, gitu ya, boleh duduk. Sekiranya tidak mampu maka di atas lambung kanan mengiringi di atas tulang rusuk sebelah kanan, mengigir gitu ya, miring. Seorang dianggap berdiri apabila dia berada dalam keadaan tegak, ya. Sekiranya dia membongkok dengan sekira-kira tapak tangan belah menyentuh lututnya tanpa uzur, maka batal sembahyang ini karena rukun berdiri sudah tidak ada lagi di dalam sembahyang itu. Sekiranya orang yang bersembahyang hanya mampu berdiri pada beberapa bagian saja di dalam sembahyang dan tidak mampu pada bagian yang lain, maka dia hendaklah berdiri ketika melakukan bagian yang mampu dilakukan secara berdiri, dan duduk pada bagian yang tidak mampu dilakukan secara berdiri, ya. Nabi Muhammad SAW sembahyang fardu maka berdiri ketika sembahyang sunat ada disunatkan secara mutlak. Oleh itu harus begini sembahyang dalam keadaan duduk sama ada ketika mampu berdiri atau tidak. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, man shalla qa'iman fahuwa afdal, wa man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'imi, wa man shalla na'iman falahu nisfu ajril qa'idi. Siapa pun yang sembahyang dalam keadaan berdiri maka itu ialah lebih afdal, lebih bagus. Siapa yang membahayakan atau sembahyang dalam keadaan duduk maka bagiannya separuh daripada pahala yang berdiri. Dan sesiapa yang sembahyang di dalam keadaan tidur mengiringi maka bagian separuh daripada pahala orang yang duduk. Setengah-setengah ya. Kalau duduk berarti separuh yang berdiri. Kalau yang tidur jadi ya separuh yang duduk. Yang ketiga takbiratul ihram. Dari hadis riwayat At-Tirmidzi 3 dan Abu Dawud 61 dan lain-lain bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, "Miftahus sholatis dhuhur wa tahrimaha wa tahrimuha al-takbiru wa tahliluha at-taslim." Kunci sembahyang adalah bersuci. Permulaannya ialah takbir dan penghujungnya ialah memberikan salam. Salat itu adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatahammatun bitaslim. Jadi diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Salat. Maka di sini kata baginda Nabi Muhammad SAW yang dikeluarkan dari riwayat Tirmidzi tadi, miftahus shalah, jadi pembuka salat at-tahur, bersuci diri, wa tahrimuha dan wa tahrimuha takbir, ya, pemulanya ialah takbir dan penghujungnya ialah memberikan salam. Cara takbiratul ihram mestinya dengan lafaz Allahu Akbar. Wallahu, bagaimana tidak mengapa sekiranya ada penambahan yang tidak mengubah nama Allah tersebut seperti menyebut Allahul Akbar atau Allahul Jalilul Akbar. Sekiranya ditambahkan kalimat yang bukan sifat-sifat Allah Ta'ala seperti Allahul Akbar, atau mengubah susunan lafaz tersebut seperti Akbarullah, ya, maka takbir tersebut tidak sah. Allahu Akbar, jangan Akbar Allah. Nah, dalilnya ialah kemastian mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Baginda Rasulullah SAW senantiasa bertakbir menggunakan lafaz-lafaz tersebut ketika takbiratul ihram. Syarat-syarat takbiratul ihram: pertama, ketika melafazkan hendaklah berada dalam keadaan berdiri. Yang kedua, melafazkan ketika menghadap ke arah kiblat, ya. Yang ketiga, takbiratul ihram mestilah dengan bahasa Arab, ya. Allahu Akbar itu boleh dengan Allah gede, Allah besar.
Yang keempat, dia hendaklah mendengar ke semua huruf yang dilafadzkan sekiranya pendengarannya itu dalam keadaan yang normal, kecuali tadi tuli ya. Yang keempat, dia hendaklah mendengar ke semua huruf yang dilafadzkan sekiranya pendengarnya itu normal tadi. Yang kelima, hendaklah disertakan dengan niat ketika melafadzkan takbiratul ihram sebagaimana yang telah disebut tadi. Yang keempat, membaca Fatihah. Fatihah merupakan rukun bagi setiap rakaat semua jenis sembahyang. Dalilnya hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah sembahyang siapa yang tidak membaca surah Al-Fatihah. Ya. Fatihah, syarat-syarat sah bacaan Fatihah. Yang pertama, pembacaan mestilah mendengar bacaannya itu sekiranya dia mempunyai pendengaran yang normal. Yang kedua, bacaannya mestilah secara tertib dan mengikuti susunan ayat terdapat di dalam Al-Qur'an ya. Jangan dibalikkan begitunya. Jangan dijugklok gitu Fatihahnya. Yang ketiga, hendaklah dia lafadzkan satu-satu kalimat dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang bacanya mesti dibaca dan disempurnakan ketika dalam keadaan berdiri, sekiranya dia ruku dalam keadaan baca Fatihah belum sempurna. Ya. Yang keempat, hendaklah dibaca dalam bahasa Arab ya, jangan in the name of Allah gitu, in the name of Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Jangan Allah ya Allah tunjukkan karena jalan lempeng kemenang pakai Sunda atau bahasa Jawa, pakai bahasa Arab saja. Makanya belajar bahasa Arab, speak is Arab. Bacalah mesti dibaca dalam disempurnakan ketika dalam keadaan berdiri, sekiranya dia ruku dalam keadaan bacaan Fatihahnya belum sempurna, maka bacaan Fatihahnya itu batal dan wajib diulangi semua. Sekiranya orang yang sembahyang itu tidak mampu membaca Al-Fatihah disebabkan dia bukan orang Arab atau sebagian, maka dia boleh membaca 7 ayat Al-Quran yang lain yang dihafal sebagai mengganti bacaan Al-Fatihah tersebut. Boleh kalau tidak bisa, makanya harus belajar. Yang kelima, ruku. Dalil firman ruku adalah ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu. Wahai orang-orang yang beriman, ruku dan sujudlah kamu. Hadis Al-Hajj 77. Seterusnya, sumarka hatta tatma'innar raki'a. Kemudian rukuklah kamu sehingga kamu ruku dalam keadaan yang tenang. Al-Bukhari dan Muslim. Pas ruku ya subhanarabbil azim wa bihamdihi. Ruku ya. Banyak lagi hadis-hadis sahih yang meriwayatkan tentang perbuatan ruku Rasulullah SAW. Syarat-syarat ruku, orang yang bersembahyang mestikan beberapa perkara berikut supaya rukunya sah. Berada dalam keadaan membongkok dengan ya ini ya. Nah, berarti ini panjang datar ruku itu ya. Tidak tanpa sampai ke lututnya. Al-Imam Al-Bukhari 798 meriwayatkan daripada Abi Humaid Al-Sa'idi radhiyallahu anhu berkenaan dengan sifat sembahyang Rasulullah SAW. Wa idza raka'a amkana yadayhi mir rukbatayhi. Apabila baginda ruku, baginda Rasulullah menekankan kedua tangannya kepada kedua lututnya. Ya, hendaklah dia tidak berniat ketika membongkokkan tubuhnya itu dengan 7 yang lain daripada ruku. Sekiranya dia membongkok karena mengelak sesuatu, kemudian dengan membongkok tersebut membongkok karena mengelak sesuatu dia menjadikan sebagai ruku, maka tidak sah rukunya, bahkan dia wajib berdiri semua kemudian membongkok dengan tujuan ruku. Tumakninah ya, tumakninah ialah berada dalam keadaan tetap atau tenang ketika ruku. Allah. Nah itu. Sekedar mengucapkan satu tasbih subhanallah, ini adalah sekarang atau kurang-kurangnya tumakninah. Minimal 3 kali lah.
Dalilnya ia sembagian yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang lain, sehingga kamu berada dalam keadaan tetap tenang ketika ruku. Imam Ahmad atau Broni dan lain-lain meriwayatkan dengan sanad yang sahih bahwa Nabi Muhammad SAW aswa'un nasi sariqatan ladzi yasriqu min salatihi qalu ya Rasulullah wa kaifa yasriqu min salatihi qala la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Seburuk-buruk manusia ialah pencuri yang mencuri daripada sembahyangnya. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah SAW, bagaimana dia mencuri daripada sembahyang? Sabda Rasulullah SAW, dia tidak menyempurnakan ruku dan sujudnya. Ya, jangan sampai mencuri ruku dengan tumanina. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu an, dia melihat seorang lelaki tidak menyempurnakan ruku dan sujud lain. Dia berkata, kamu sebenarnya tidak sembahyang, dan kalau kamu mati, niscaya kamu mati bukan di atas fitrah yang Allah telah jadikan Nabi Muhammad SAW di atas fitrah tersebut. Wah, keras banget. Maksud kata-kata ini ialah kamu tidak menunaikan sembahyang, batal. Kayaknya seperti itu ya. Keadaan tersebut ya bermakna kamu berada di atas jalan yang lain daripada yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kata-kata Huzaifah ini bukanlah bermaksud lelaki itu telah keluar daripada Islam, batal sholatnya. Subhana rabbil azimi wa bihamdihi, subhana rabbil azimi wa bihamdihi, gitu. Maha suci Allah Rabbi, Tuhan kami azim yang maha besar. Seperti itu. Aku telah bersembahyang, ya. Imam Muslim dan lainnya meriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu bahwa dia berkata, aku telah bersembahyang bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu malam. Dalam hadis tersebut dinyatakan kemudian begini, sallallahu ruku dan mulai menambah subhana rabbiyal azim. Kemudian begini sujud dan membaca subhana rabbiyal a'la. Al-Imam At-Tirmidzi, Abu Dawud dalam lainnya meriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kemudian berkata Rasulullah bersabda, idza raka'a ahadukum faqala fi ruku'ihi subhana rabbil azim salasa marratin faqad tamma ruku'uhu wa dzalika adna. Apabila seorang kamu ruku lalu membaca dalam ruku'nya subhana rabbil azim sebanyak 3 kali, maka telah sempurnalah rukuknya, dan yang demikian itu adalah sekurang-kurangnya sekurang-kurang sempurna. Disebut dalam hadis Abi Humaid yang lalu. Kemudian baginda SAW menurunkan belakangnya, menurunkan dan membongkokkan ke lantai. Seperti itu. Yang keenam, i'tidal selepas ruku. I'tidal ialah berdiri yang memisahkan antara ruku dan sujud. Dalilnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwa dia telah menyebut sifat sembahyang Rasulullah SAW dengan katanya, apabila Rasulullah SAW mengangkat kepalanya daripada ruku, baginda tidak sujud sehinggalah baginda berdiri tegak. Sabda Rasulullah SAW kepada seorang lelaki yang tidak sempurna sembahyangnya dengan tujuan mengajarinya caranya yang sempurna. Sumarfa hatta tadi lupa ima, kemudian angkatlah kepala kamu sehingga berdiri dalam keadaan tegak. Syarat i'tidal ialah satu, tidak qasad ya daripada ibadat ketika bangun daripada ruku. Hendaklah berada dalam keadaan tumaknina, berarti sebentar sekedar mengucapkan tasbih. Hendaklah tidak terlalu lama ketika berdiri. Yang ketujuh, sujud 2 kali dalam setiap rakaat rukun salat itu ya. Maksud daripada segi syara ialah sentuhan dahi yang sembahyang ke tempat sujud. Firman Allah Ta'ala, arka'u wasjudu, ruku dan sujudlah kamu. Al-Hajj 77. Sabda Rasulullah SAW kepada lelaki yang tidak sempurna sembahyangnya, semasjudu hatta tatma'inna sajidan, semarfa hatta tatma'inna jalisan, semasjud hatta tatma'inna sajida. Kemudian sujudlah kamu hingga kamu sujud dalam keadaan bertumakninah. Kemudian angkat kepala kamu sehingga kamu duduk dalam keadaan bertumakninah. Kemudian sujud hingga kamu sujud dalam keadaan bertumakninah. Seperti itu. Syarat-syarat sujud tadi terbuka, dahi tidak berlapik, tidak tertutup ketika meletakkan ke tempat sujud.
Sujud hendaklah berlaku di atas 7 anggota sebagaimana yang telah dihitung oleh Nabi SAW dalam sabdanya, umirtu an asjuda ala sab'atin a'zami alal jabahati wa asyara biyadihi ala anfihi wal yadaihi war rukbataihi wa atrafil qadamaihi. Aku diperintahkan supaya sujud di atas 7 tulang anggota di atas dahi sambil mengisyaratkan dengan tangannya ke arah hidungnya, seperti itu. Kedua-duanya, ya, kedua tangan tapaklah kedua lutut dan ujung jari kedua-dua kaki. Walau bagaimanapun anggota yang lain daripada dahi tidak wajib berada dalam keadaan terbuka seperti ini, ya, tidak berlapik, tidak tertutup seperti itu. Yang ketiga, hendaklah terangkat bagian paling bawah punggung melebihi bagian yang paling atas kepala, sekedar yang termampu karena mengikuti perbuatan Rasulullah SAW. Hendaklah tidak sujud di atas pakaian yang bersambung dengannya, yang mana pakaian tersebut akan bergerak dengan pergerakannya. Harus 1 lembar sejadah saja, ya. Hendaklah tidak berniat lain daripada sujud seperti takut dan seumpamanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah diletakkan dahi ke lantai tempat sujud dengan tekanan yang nyata. Sekiranya di tempat sujud di bawah dahinya ada kapas atau seumpamanya, niscaya kapas tersebut keadaannya atau niscaya tersebut akan tertekan dan akan nyata kesan sujud di atasnya, tidak ada bekas sujud, ya, terus terbuka seperti ini. Tempat ini 7 rukunnya. Hendaklah ditekan dahi ke lantai tempat sujud dengan tekanan yang nyata. Yang ke-5, 6, 7, hendaklah berada dalam keadaan tenang, bertumak ninah ketika sujud. Sekurang-kurang kadarnya ialah sekadar mengucapkan tasbih Allahu Akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sujud. Di sana ada yang menambahkan terus menyembah Allah Subhanahu wa taala dan meminta, ya. Sujud yang sempurna ialah mengucapkan takbir ketika turun untuk sujud dengan meletakkan kedua-duanya lutut terlebih dahulu, kemudian kedua-dua tangannya, kemudian dahi dan hidung. Kedua tangan diletakkan bertentangan dengan kepala bahu sambil jaringan dirapatkan, tidak digenggam dengan dirapatkan terbuka seperti gini, ya. Baca subhanallah. Al-Imran, Al-Bukhari dan Muslim. Al-Imran meriwayatkan daripada hadis Abu Hurairah pada berkaitan dengan sifat sembahyang Nabi Muhammad SAW. Kemudian baginda SAW berkata Allahu Akbar ketika turun menuju tempat sujud. Imam Muslim meriwayatkan daripada Al-Bukhari radhiyallahu an bahwa dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, idza sajadta fadha kafaika warfa mirfaqaika. Apabila kamu sujud maka letaklah kedua tapak, ya, tepak tangan atau tangan kamu dan angkat kedua siku kamu, seperti itu. Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Malik bin Wahainah radhiyallahu an, Nabi Muhammad SAW apabila bersembahyang baginda membuka antara kedua tangannya, dibuka sehingga kelihatan putih pada kedua ketiak baginda, terbuka kalau laki-laki, kalau perempuan tertutup, ya. Nabi SAW, ya, mengikuti hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan At-Tirmidzi tadi. At-Tirmidzi daripada Abi Humaid radhiyallahu anhu, Nabi SAW menjauhkan, renggangkan kedua tangannya daripada kedua pinggangnya dalam meletakkan kedua tapak tangan bersentangan dengan kedua bahunya. Abu Dawud juga meriwayatkan daripada Abi Humaid radhiyallahu berkenaan dengan sifat sembahyang Rasulullah SAW berkata, apabila baginda SAW bersujud, baginda membuka antara kedua pahanya, dibuka, ulah dirapatkan tanpa menekan perut ke atas, ya, kedua pahanya. Abu Dawud, At-Tirmidzi dan lain-lainnya meriwayatkan apabila sujud baginda berkata subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana maha suci Allah Rabbi Tuhan kami Allah yang maha tinggi, tidak ada lagi yang tinggi daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam sujudnya sebanyak 3 kali maka telah sempurnalah sujudnya, dan itu adalah sekurang-kurang sujud yang paling sempurna.
Ada lagi ketika sujud membaca kulhu 300 kali. Wah, banyak ya. Perempuan berbeza dengan lelaki dalam setengah keadaan yang telah disebutkan. Dia hendaklah merempatkan setengah anggota kepada anggota yang lain ketika sujud. Al-Baihaqi meriwayatkan bahwa Nabi SAW lalu berdekatan dengan dua orang perumpamaan yang sedang sembahyang. Lalu baginda bersabda, idza sajadtuma fatumma fatal lahmi ilal ardi bainal mar'ata laisat fi dzalika karrajul. Apabila kedua-dua kamu sujud, maka hendaklah didapatkan setengah daging anggota ke lantai. Atau sesungguhnya perumpamaan dalam keadaan tersebut tidak sama dengan lelaki. Yang kedelapan, duduk antara dua sujud. Ya. Dalilnya sabda Rasulullah SAW di dalam hadis yang telah disebutkan sebelumnya, kemudian angkatlah kepala kamu sehingga kamu duduk dengan tenang bertumakninah. Syarat tadi duduk, lihat dalil sujud tadi. Yang 9, duduk akhir ketika membaca tahiyatul akhir. Yang ke-10, membaca tasyahud pada duduk akhir rakaat. Ya. Yang ke-11, sholawat ke atas Nabi SAW selepas tasyahud akhir. Ya. Yang ke-12, salam yang pertama. Yang ke-13, tertib. Ya. Yang belum kita bahas adalah tentang membaca tasyahud. Besok kita berjumpa kembali membaca tentang seputar tasyahud. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampai bagi kami kita belajar terus dengan ilmu fikih biar sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf atas segala kekurangan, kesalahan daripada kami sendiri, dan kebenaran hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.